Hola, bienvenidos otra vez al huerto, al gallinero. Hoy vamos a hacer dos juguetes para nuestras gallinas, porque en invierno ya no hay mucho que coman afuera, entonces muchas veces las mantenemos dentro del gallinero y se estresan, se empiezan a picar, se empiezan a pelear entre ellas. Entonces queremos mantenerlas ocupadas. Vamos a ver cómo hacemos dos juguetes para nuestro gallinero. ¡Ay, qué bonito estás! ¡Qué bonito estás! Para nuestro primer juguete necesitamos un frasco de plástico. Nosotros vamos a reusar este. Necesitamos también un taladro. Dependiendo del tipo de semilla, será el tamaño de los agujeros. Y cuántos agujeros será a consideración de cada quien. Yo le voy a hacer bastantes. Yo voy a usar esta broca de media, porque las semillas de girasol son un poco grandes. Los agujeros son para que las semillas salgan. Vamos a llenar este frasco con semillas, maíz, trigo, y lo vamos a colgar. Y los agujeros son para que caiga la semilla. Para colgar este frasco vamos a usar este tornillo de ojo o armella, y lo vamos a atornillar justo en la tapa para poder abrirlo y cerrarlo. We'll be right back.
Sí les gustó el juguete a las gallinitas. Han estado muy entretenidas, sacando granos y comiéndoselos. Nuestro siguiente juguete es mucho más simple. Vamos a necesitar un tornillo de ojo o armella, grande, de un cuarto. También vamos a necesitar hilo, porque vamos a colgar nuestra armella. Yo voy a reutilizar este hilo. También vamos a necesitar la anilla de una lata y una grapadora. Vamos a grapar la anilla o la lengüeta en el techo de nuestro gallinero, porque de ahí vamos a colgar nuestra armella. De nuestro hilo, una punta en la anilla y la otra, la armella. Y de la armella podemos colgar un repollo, una lechuga o una coliflor. A nuestras gallinas les encanta y se vuelven locas. Hola amigos, este fue todo por hoy. Muchísimas gracias por ver este video. Recuerden, suscríbanse, comenten, compartan. Si ustedes conocen a alguien que le pueda servir estos videos o nuestros consejos, compártanselo por favor. Muchísimas gracias y nos vemos en el huerto.